Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar agottú ekkán hotá hoilam, zedin niki Aung San Suu Kyi re gola félaiye hédin, kissú kissú báiyain monot táile táibo. Toi ki hoilam de hoile Aung San Suu Kyi hóde bare zedin niki gola félaiye, hédin Aung San Suu Kyi r kahani fura giyé buli hoilam. Kissú kissú báiyain de barabari dil diya asé. Ói no fare, agor zobana no, hono zobanar mazé no faribó, en hoil. Tóile onora dekór Aung San Suu Kyi r kahani hótom ói giyé de yián. Dusra lombor mazé onora yián báfo sai, ze honókkan decót mazé uggwá president uiththé, president íte zodi se 5 bosór zodi hókumot gorí faillé mottor íte de asé ze zukkún niki lama tokkar mazé asé, ín beggúnoré tar zebot bóri félaiye. Hotá no buzó? Tóile héndilla de asé Indiyar mazé só, héndilla oinno oinno decór mazé só. Toi íte zodi ek misil, dui misil zodi hókumot gorí fare de óile Bangladecór mazé Hasinar halot. Mane ze toi Bangladecór procacon giya, Bangladecór pablik manúic zettór mazé gúmottú seton óiye, tóile íbattú dec háram gora foijjé. Toi ze decór mazé gúmottú seton no óibo, e decór mazé uçí de asé, ek misil, dui misil hábaille mottor de asé, decóre, gura decór mazé zin niki tar lama tokkar mazé asé, president ókkol ín beggúnoré tar zebot bóri félaibo. Añí hoódde óile, muúmor misil íba tattú fornan faite de asé honó muckil no ówa. Endilla thaimor mazé Bormaye 70 bosór óite loiyóre, 70.5 bosór óite loiyóre Bormaye de asé, tar ek háitta de asé Bormar military hókumot ziba asé, íbaye dec yíanoré saledde hoilé, tóile pablikore ze andá bana félaiye de, bana félaiye, híte de asé zetukkún niki ítar lama tokkar mazé asé, beggún tar zebot mazé bóri félaiye. Min Aung Hlaing hoódde ítar dóilla, Min Aung Hlaing de asé aró 500 de asé siriyal dóijja asé. Íte baade uite, íte baade uite, ítara de asé felan íba ek motok mazé 70 bosór óite loiyóre banai aiccé, ére ar zon uçí faribár nái. Óine de, te tolla Aung San Suu Kyi r kahani de asé hótom ói zaibo, hótom ói giyé buli hoiyóre yá hoilam, mogor de asé hótom ói giyé de onora dekóra. Acá gorí buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.